وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين آمين. فإن معدن الفكر الدماغ maka saungkuna bebettena pikiran ad-dimag paneka otak wa yatasa'adu 'inda shiddatil ghadab dan onka inalekana pengetabakkal min ghalayani damil qalbi dari ngalkallah darana ateh onka dukhanun panapa okos mudlimun saya petang ila dimag ida ka otak yastawli ala ma'adinil fikri sangguang saen panapa okos yang atasnya banyak-banyak badana pikiran wa rubama yata'adda ila ma'adinil hissi ni kan ke ha ila ma'adinil hissi الحسي وربما يتعدى bandar kadang ada batas para padukhan ila ma'adin hissi daka banyak-banyak tempat perasa fatudlimu ainuhu maka petang panapa matan orang hatta la yara bi ainihi sampai tak nengah pasar orang bi ainihi karaban matan orang wa taswutu alaihi dunya bi asriha ban petang alaihi ngatasan orang ad-dunya panapa dunya bi asriha karaban satajana dunya wa yakunu dimaghuhu ala misali kahfin ittaramat fihi narun ban badah panapa otak orang ala misali kahfin ban ka ing atasen contona gua yuttaramat fihi narun se agulap fihi dalam gua narun panapa apoy faswadda jawuhu maka pas dadi petang panapa benga-benga gua wa hamiya mustaqarruhu ban panas panapa tempat ketetapna gua wa amtala abid-dukhan jawanibuhu ban posak bid-dukhan karaban okos jawanibuhu panapa banyak-banyak pengkir-pengkir gua wa kana fihi sirajun dha'ifan maha wa intafa'a nuruhu ban bada fihi panika dalam gua sirajun panapa samar dha'ifun saya lemah fan maha maka Musin
maka kaluntor awin tafa'atawana ka padam mate nuruhu panapa nurra thamar pada tasbutu fihi qadam maka tak tetap fihi dalam kahfun fihi dalam kuah qadaman panapa sokoh wala yusma'u fihi kalam banta ete ta keding fihi dalam kuah kalaman panapa caca wala yura fihi suratun banta ete ngalih fihi dalam kuah suratun panapa ropah wala yugdaru ala itfaihi banta eka kubasanin ala itfaihi panapa ing atasen mapadam mate nuruhu la min dakhilin wala min kharij bukan dari dalam wala min kharijan dan bukan juga dari luar wal yanbaghi yasbira ila yahtariqa jami'u ma yaqul ihtiraq jadi sama setengah ayasbira panapa dan kutu sabar basara orang ila an yahtariqa sampai ada orangnya kakelok jami'u ma yahbaru ihtiraq panapa satya jana barang se narimah panapa ma al-ihtiraq daga kekelokan fakadzalika yaf'alul ghadab bil qalbi wad dimag maka tiga desa yaf'alu ala qanin al-ghadab panapa pakil bil qalbi da kaate wad dimag ban otak urubama taqwana al-ghadab bentor kadang kuat panapa apa ya pakil fatafna rutubatu lati biha hayatul qalbi bentor kadang kuat panapa apa ya pegel fatafna rutubah maka elang panapa baca allati biha sekaraban baca haya se panikah karaban baca hayatul qalbi tining odin ate fayamutu sahibuhu ghayzan maka mate pasar orang sing andi ghadab pegel ghayzan karaban pegel كما تقوى النار في الكهف فينشقه وتنهد عليه على أسفله كما تقوى النار akatia barang seolehna kuat panapa apoi fil kahfi dalam gua fayanshaqu maka pas pecah panapa gua wa tanhaddu alihi ban seba alihi panapa bun atas kuah ala asfalihi yang atasen bun babana kuah wa dzalika li ibtalin nar ma fi janibihi min al quwah al mumsikah al jami'ah li ajzaihi wa dzalika bandina kadisa di ibtalin nar paneka karena mafatalah apoi lima fi jawan wihida kepada saya tetap ada dalam pengkir-pengkir kuah minal quwwatil mumsikah dari kekuatan al-mumsikah saya nyangkat al-jami'ati saya ngapalaki li ajazaihi da banyak-banyak jasa-jasa kuah fahakadha halul qalbi indal ghadab maka sebenarnya tining tengkana ate indal ghadab ina kana pakil وبالحقيقة فالسفينة بمرتضم الأبواج إن تضرب الرياح في لجة البحر أحسن حالا وأرجى سلامة من النفس المضطربة والظن وبالحقيقة فانقلبا حقيقة فالسفينة مغتين راو في مرتضم الأبواج نang apa namanya acam pona banyak-banyak banyak-banyak ombak inda turabir riyah enalekana goncang
angin fi lujjatil bahri dalam ombaan tasik ahsanu halan baniga lebih fokus pana halan tengkana wa arja selamatan ban lebih yarab pana selamatan selamat minan nafsil muttaribati ghadhan etempang dari nafsu al muttaribati se goncang pana ghadhan pakla idh fi safinati karena panikanang dalam perahu man yahtadu ditaskiniha tining orang yahtalu se ahilah seusaha pasar orang ditaskiniha kangkui manangnang barau wa tadbiriha ban ngatur barau wa yanzuruha ban abasaki pasar orang hada ka barau wa yasusuha ban ngatur pasar orang hada ka barau wa amal qalbu fa huwa sahibus safinah banapun tining ateh fa huwa maka tining ateh sahibus safinah panika saakadin barau waqad saqatat hilatuhu idza amahu al-ghadab wa asammahu waqad saqatat banapun kukakkar hilatuhu panapa hilana panapa usahana ateh idza amahu karana ampun mabutah dekateh al-ghadabu panapa pakil wa asammahu ban makopok panapa pakil hudakateh qala wa min athari hadzal ghadab fi dhahir wallahu subhanahu wa ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuharrifuna ban bingung pasira Yahudi al-kalima dak kacaca alladzi fit Taurati sebada dalam yuharrifuna mingu yuharrifuna tadawuna yuharrifuna mingu pasira Yahudi al-kalima dak kacaca alladzi fit Taurati sebada dalam kitab Taurat ka ayati rajmi akatia ayat rajm mimba di mawadihi dari samarena banyak-banyak kenanganna kalim allati wada'a senyaba hud ka kalim Allahu pasira Allah alaiha ngatasen Taurat ayyub dilunaha tegesa akan ta'e pasira Yahudi hud ka kalim bi ayyada'u kalaban oleh nyaba pasira Yahudi maka nahu nengi tempat kalahim kalim gairahu ka selainna maka nahu gairahu deka selain kalim yaquluna ngocak pasira Yahudi liman deka orang arsala sing ngutus pasir arsalu sing ngutus pasira Yahudi deka emban ayyaqulu tegesa ngocak Yahudu Khaybar pasira Yahudi na Khaybar Yahudi Bani Quraidah tadeka Yahudi na Bani Quraidah in utitum lamun ibadatung pasira sampean kapi hadza deka panika ayil hukma tegesa hukum al muharrafa sepengo alladzi harrafa seminguhu deka hukum ahbaruhum pasira banyak-banyak pangrajana Yahudi sirron kalaban marsamar wa huwa bantining hukum al jildu panika jilid al jaldu panika jilid in aftakum lamun atfatuakum deka sampean kapi Muhammadun pasira Nabi Muhammad bihi kalaban hukum fakhuduhu maka ngada apa sirasaben kapi hudeka hukum fakbaluhu maka narima wasirakaben kapi hudeka hukum ilam tu tauhu maka lamun ni pada teng pasira sampai kap wa ilam tu tahu ban lamun tak ibadah teng pasira sampai kapi
hudaka hukum bal afta bali afatu pasira Kanjeng Nabi Muhammad kum deka sampean kapi bi khilafihi kalaban sabitana hukum fahdaru maka takwa pasira sampean kapi antak balu dena narima pasira sampean kapi hudaka hukum Kalau narema pasal sampean kapi hukum. Terus Masin waman bentining pasira orang yarid ngasokani Allahu pasira Allah yurid yurid ngasokani Allahu pasira Allah fitnah tahu deka fitnana orang ay kufruhu tekesa kafir aman kufrahu ay kufrahu tekesa kafir aman wa dalalahu ban kasa setena aman falan tamlika maka bakal tak mampu pasal sampian falan tamlika maka bakal tak ngandi maka tak bakal ngandi pasira sampian lahu deka aman minallahi dari Allah syai'an deka situng-situng falan takdira maka bakal tak mampu pasira sampian ala dafi amrihi ta'ala ngatasin nolak perkara Allah ta'ala fihi dalam fitnatuhu ulaika tiningka disa alladzina banika orang-orang lam yurid seta ngasokane lam yurid yurid lam yurid seta ngasokane Allahu pasir Allah ayyutahhira dole nama soce pasir Allah kulubahum daka banyak-banyak atena alladzina anil kufri dari kekafiran lahum panikaikan di Yahudi fid dunya dalam dunya khizyun tining kacelaan hawanun tekisa kacelaan yakni ngasukane pasira hawanun ka khizyun tining kaenan hawanun tekisa kaenan yakni ngasukane pasira Allah lil munafikin ada banyak-banyak orang munafik wal yahudi ban orang Yahudi amal munafikun ana tining orang munafik fakhizyuhum maka panika tining kacelaan na kainaan na munafik bihadki astarihim kalaban terbongkar panika kalaban terbongkar banyak rahasia na munafik wa fadihatihim ban aipa munafik wa idhari nifakihim ban kapadenga kanifagana munafik wa kufrihim ban kakafiran na munafik wa ammal yahudu anapun tining orang Yahudi fa bi ahdil jizyati maka panika fa bi ahdil jizyati maka panika ngalak pajak wal qatli ban matee wasabi ban nahan wal ijla'i ban musir min ardil hijazi dari tanah Hijaz walahum ban panika kan di Yahudi fil akhirati dalam akhirat ada buntin siksa adimun seagung wa huwa buntin adabun adim al khulud panika langkeng finari dalam neraka sama ona banyak-banyak orang senge ding lil kadib deka kalecekan kurira ini bali bona basama onel kadib at-taqi lit taqidi kangkoi ngokoaki akaluna banyak-banyak sing akan lisuti deka perkara haram il haram itu kisah haram alladhi yasilu seda pak bona haram ilahim deka alladina minar riswati nyatana dari sogoan fil hukmi dalam hukum wa mahril baghi ban maskabina pelacur wa asibil fahli ban ongkos sapecu wa kasbil hijami ban kasape canduan kasbil hajjami wa kasbil hajjami ban kasape canduan wa samanil kalbi kasape orang sinyanduk wa kasbil hajjami ban kasape orang sinyanduk wa samanil kalbi ban argana pate wa samanil khamri ban argana khamar wa samanil maitati ban arkana pebetang wa khulwanil kahin ban nismanisa tukon wal istijari ban nyewa fil maksiati dalam maksiat ini kapi barang haram sebiasa elakonin ban orang Yahudi ban orang Nasara ban orang munafik terus Ruwai cari taki dari kabona bagadisa kapi an Umar dari Sidina Umar wa Uthman bin Sidina Uthman wa Ali bin Sidina Ali wa Ibn Abbasin bin Sidina Abbas wa Abi Hurairah bin Abi Hurairah wa Mujahidin bin Mujahid fa inja'u makalamun rabu basira wa inja'u lamun datang basira Yahudi kada kesampian al Yahudi kisah Yahudi fahkum maka ngokoman apa sampian bainahum yang antara Yahudi
Wa'rid otaba pengo bahasa sampian anhum dari Yahudi. Qala al-Hasan adabu basir Hasan nazalat Tauran hadhil ayatu panapa panika ayat fi Yahudiyaini dalam dua Yahudi alladaini bana hudayain zana banika Zana ya banika azina basir Yahudain. Wa qala Qatadah tu banada basira Qatadah nazalat Tauran bana bahadil ayat fi rajulaini dalam dua orang laki fi bani Quraidatan min bani Quraidatan dari bani Quraidah wan nadiri ban nadir. Kata lamati adu mafasira salah situng rajulain al-akhara dekat selain. Wa qala Ibnu Zaid bin Adabu basara Ibnu Zaid. Qala Ibnu Zaid Adabu basara Ibnu Zaid kana bada huyai basira huyai ibni Akhtab ja'ala banika atityaki basira huyai lid nadiri deka orang lagi nabani nadir. Dia ini deka dua diat. Walil Quradi bendeka orang laki na bani Quraidah diatan deka diat wahidatan situng. Li'annahu kada sangguna huyai kana banika bada basra huyai mim bani nadiri panika dari bani nadir. Fakolat maka ada bu Quraidah tu basira pantan Quraidah la nardo tak ridho basira kaula sataja bihukmi huyai kalaban hukum huyai. Wana taha kamu benpekal minta hukum basira kaula sataja ila Muhammadin dakan Nabi Muhammad. Fa anzalallahu maka nurunaki Allah basir Allah hadil ayata daka panika ayat. Wa ikhtalafa ban bita ulama tafsiri basira ulama tafsir fiha fi hukmi hadil ayati dalam hukum panika ayat. Faqala maka ada ba'dhum basira sabagian ulama tafsir hiya tining ayat ghairu mansukhatin panika tak mansuh. Fakana maka bada sallallahu alaihi wasallam basira kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ida tahakama banika bila minta hukum ilahi daka Rasulullah ahlul kitabi basira ahli kitab yukhairu maka aparing pamilihan basir Rasulullah bain ayyaguma yang tanah oleh na ngokomi basir Rasulullah bainahum yang tanah ahlul kitab bima kalaban barang anzala sirunaki Allah basir Allah wa baina alla yahkuma banyantan oleh na tak ngokomi basir Rasulullah. Wa qala akharuna benada basir selain hiya ingki ayat mansukhatun panika si mansuh. Biqouli ta'ala kalawan debun Allah ta'ala wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa anihkum ban oleh na ngokomi basir sampian bainahum yantan Yahudi bima kalaban barang anzala sinunaki Allahu basir Allah. Wa madhabu Syafi'i bantining madhabu Syafi'i annahu panika sangkuna kalakuan yajibu wajib alal hakim ngatasen hakim ida tahakama bila ngokomi basir hakim ilaihi daka tahakama bila minta hukum yajibu panika wajib alal hakim ida tahakama bila minta hukum basira ahlul kitabi ilaihi daka hakim ahlul kitabi basira ahli kitab ayyahkum apona balena ngokomi basir hakim bainahum yantan ahli kitab lianna fi imdai hukmul islami karena sangguna panek dalam motosaki hukum Islam alaihi ngatasin karena sangguna panek dalam ngalas tariaki hukum Islam lianna fi imdai hukmul islami karena sangguna panika ngalas dari hukum Islam alaihi ngatasin ahli kitab sigaron ponapa banyak-banyak sogaron ponapa banyak-banyak kakinian sogaron panika kaenaan as-sogar al-hawan as-sogar bani jaman sogir sogar lakar lafat makna hawan as-sogar maknahu al-hawan lianna fi imdai hukum al-islam karena sangkuna panika dalam ngalastaraki hukum Islam alaihim daka ahlul kitab sogaron lahum ponapa hawanan kaenaan lahum daka ahlul kitab. Wahada bantiring panika idalam yakunu panika bila tak bada ponapa ahlul kitab ghairu muahidina panika
Gaira muahadina panika salena banyak-banyak orang se ajanji. Amma idza kanu ana pun ibila bada pun apa ahlul kitab muahidina panika Mu'a muahadina panika banyak-banyak orang se ajanji. orang janji. Fahuwa maka diri hakim mukhairun panika sing paring pamilihan bainal hukmi antara hukum bainahum antara ahlul kitab wa adamihi bantarina hukum. Wa idza tahakama bani bila ngokomi ila minta wa idza tahakama bila minta hukum ilahi daka hakim muslimun basira muslim wa zimmiyun ban kafir dimmi wajib maka wajib alaihi ngatasin hakim al hukmu panapa hukum bainahuma yang tarana kaduana muslim wa dhimmi qat'an kalaban maste lianahu kana sangkuna kalakuan la yajuzu panika tak kengeng lil muslimin deka orang Islam al inqiyadu panapa tunduk li hukmi ahli dimati deka kaangkui deka ahli dimah daka li hukmi ahli dimati deka hukum ahli dimah wa in turid ban lamun ta'ape ngopasera sampian wa into read wa in turid ban lamun ape ngopasera sampian anhum dari Yahudi falay yadurru kama kata bekal mudarta ki pasera Yahudi ka deka sampian sayan deka situng-situng layak diru tak bekal mampu pasera Yahudi alal idrari ngatasin akabai ka mudaratan bika kalaban sampian li anna Allah kan sanguna Allah asimuka panika dat seraksa sampian wa in hakamta bal namun ngokomi pasira sampian fahkum maka ngokoman abasa sampian bainahum yantan Yahudi bil kisti kalaban adil ail andri tegesa adil wal itiyati banteng ate innallaha sanggun Allah yuhibbu panika senang basir Allah al muqsitina daga banyak-banyak orang seadil al adilina tegesa banyak-banyak orang seadil. Wa an Abdullah ibni Umar ibn al-As wa an Abdullah ibni Amrin bin As radhiyallahu an qala ada basira Abdullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada basira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muqsitina saungkuna banyak-banyak orang seadil indallahi muku Allah ala manabira panika ngatasin banyak-banyak mimbar min nurin dari nur an yamini rahmani dari kananna adat ar-rahman wakil tayadai bantining kedua-duana astana ar-rahman yaminun banika kanan alladzina rabbana orang-orang ya'diluna si'atil basir alladzina fi hukmihim dalam hukum alladzina wa ahlihim ban ahlina alladzina wa ma ban barang wallau se nangkung pasir alladzina wa ma walu ban barang se ngamuasai pasirah alladzina wa kaifa yuhakkimuna wa indahum at-taurat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihun tini panika peringatan yustasna ipalain mit itlaqil musannifi dari amatlakeun ke musannif ma ponapa barang lauhamala lamun ngiba asailu ponapa banjir habban ka biki tajibu wajib fihi edalem habban az-zakatu ponapa zakat min daril harbi dari wilayana orang kafir harbi fana beta maka pas tombu ponapa biki bi ardina enenge bumina kolesteja fa innahu maka saungkuna kalakuan fala zakata maka panika tada zakat panika mawjud fihi dalam habban kanahli akatia bungkana korma al mubahi se ibnangaki bisohrai enenge ara-ara wa kada ben panika akatia Parana tak ada orang yang ngandi. Namun umpamana namanya mana? Iki bebanjir pas tumbuh nenang mamlukah nenang tanah sampean maka wajib zakat. Tapi ini kah
Beni ning tanan sampeyan beni bi ardina cuma ning bumi. Pada bumi materi kan, pada bumi mawat. Beni bumi andin pasera-pasera. Terus. Wa kataban paneka katia paneka hukum simarul bustani tining banyak-banyak buana kebun wa ghullatil qaryati ban hasilna paninna tisah al mau Wa ghallatul qaryah. wa ghallatul qaryati ban boleh hasilna paninna tisah al mauqufaini se'i waqafaki kaduana alal masjidi waqafaki ngatasin banyak-banyak masjid warubuti ban banyak-banyak pondok wal qanatiri ban banyak-banyak geladak wal fuqara'i ban boleh banyak-banyak orang fakir wal masakini ban banyak-banyak orang miskin la tajibu tak wajib az-zakatu pon apa zakat fiha dalam thimar ala sohihi ngatasen debuse sohih id karana laisa tadak laha panekai kandi thimar malikun pasera orang sing andi muayyanun se etantoaki walau akhoda walau akhoda ben lamun ngala al imamu pasera imam mujtahid al kharaja de ka pacek ala ayyakuna ngatasen saungkuna bade pon apa kharaj badalan paneka kente anil usyri dari sepersepuluh kan akhoda akati olena montut pasera imam al qimata de ka arka fi zakati dalam zakat bil ijtihadi kalaban ijtihad fayaskutu maka pas keker bihi kalaban sebab akhdul kharaj al fardu pon apa kewajiban wa inna qasaban lamun korang pon apa ma'akhudal imam anil wajibi dari sewajib tammamahu maka nyampurna akina pasera orang huda ka nakes wasalithu bentining senomor telo ayyakuna paneka oleh nakutuba de pon apa zuru nisoban panik pon apa zuru nisoban paneka sanisob kamilan sesampurna wa huwa bentining nisob sesampurna khumsatu ausukin paneka lemak banyak ausuk liqaulihi sallallahu Satu usikin paneka 720 kilo. Napa 720 kilo beras beras bersih 1.200 kilo beras sebedala asah. Semon beras bersih dari laas 720 kilo. Mon sebedala asah sakintal do sana apa sakintal mon 100 kilo berapa sakintal berarti 1 ton 2 kintal terus liqaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dabuna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa fi maduna khamsati ausukin shadaqatun laisa tadak fi ma paneka dalam barang duna khamsati ausukin senengi babana lema ausuk shadaqatun pon apa shadaqah wajib rawahu asy-syaikhani ariwayat ki huda ka hadis asy-syaikhani pasara Imam Bukhari Muslim wal wasku bantining wasak bil fathi kalab ibaca kalaban fatha alal asohi paneka ngatasin kaul si asoh wa huwa bantining wasak masdarun paneka masdar bi maknal jam'i kalaban makna ngumpul lagi sumiya inyamai bihadal migdari kalaban paneka ukuran bisumiya inyamai pon apa wasak bihadal sumbenya bihi kalaban wasak bihi kamaban bihi hadal miqdaru wana apa nikah sumia inyamai bihi ponapa kalaban bihi kalaban wasak hadal miqdaru ponapa panika ukuran li ajlima karena ara-ara perang jama'ahu sing ngumpul laki ponapa mahu ka miqdar minas syi'ani dari banyak-banyak sok Qala ta'ala atabu masyar Allah ta'ala wal laili wa ma wasaq
Walaili ben demi malam wa maban pole barang wasako sea kumpul lagi pon apa mah ai jemaat kesa kumpul pon apa mah wasaya tiban bakal teka bayanul ausuki pon apa penjelasannya banyak-banyak ausuk bil wazani kalaban tempengan fi kalamihi dalam tebunake musannif wa qaddaraha ban ngira-ngira aki pasarake musannif hadaka ausuk bil kaili kalaban takaran fi syarhi dalam sarah fi khamsati aradiba wa thuluthin di dalam lemak banyak-banyak takaran wa thuluthin ban sepertelok wa tabaru ban curbasa aki fil khamsati ausukin dalam lemak banyak-banyak usuk antakuna pona olena kutuba de pona pazuru musoffatan panika pabersih mentiniha dari kolekna zuru la kisra alaiha tadak kolek panika maujud alaiha ngatasen zuru li anna dalika se lema ausuk ni lema kentang ni mon tada kolek tada la asah berarti 720 kilo mon badala asah 1200 terus la kisra alaiha tadak kolek panika maujud alaiha ngatasen zuru li anna dalika kana sangkuna ka disa kolek la yukalu panika taida erponapa dalik ma'aha asartana zuru wa amma ma uddukhira fi kisrihi ban ana pon tini bareng uddukhira se simpen ponapa ma fi kisrihi enengi kolekna ma walam yukal benta edaer ma'ahu ponapa asartana kisr ponapa kolek ma'ahu asartana ma min aruzin nyatana dari padi beras wa alasin ban jagung bulir bi fathil aini kalaban fathana ain wal lami ban lam naun paneka situng berna minal burri dari jagung bulir minal burri dari gandum alas paneka situng berna di gandum jagung bulir ni ka syair terus fani sobuhu maka tining ne soba maddukhiro asyratu ausukin paneka sapolo banyak-banyak gentang galiban i dalam pakaprana iktibaran karena acu berasa aki bikisrihi iktibaran karena mitong iktibaran karena mitong bikisrihi kalaban korekna maddukhiro fi kisrihi alladhi iddikharuhu setining nyempena ma fihi dalam kisr aslahu paneka lebih bagus patot lahu daka ma wa abqaban lebih ma awet wala yukammalu bentai sampurna aki lahu daka ma fin nisabi idalem nisab jinsun pon apa situng jenis bijin siha kalaban jenisa zuru kal hintoti akatia bikina gandum ma asyairi satana jagung bulir apa mana jenis mulai tak pada jenis ni kata apa polong jadi beras tak apa polong dan gandum beras tak apa polong dan jagung sebab lain jenis jagung bulir tak apa polong dan gandum lain jenis mun situng jenis ni ka kamadu terus wa yukammalu ban sampurna aki fini sobin dalam senesop nauon pon apa situng berna bi akhoro kalaban lainna kaburin akatia gandum bi alasin kalaban alas gandum alas nega liannahu nau'un minhu karena sukun alas pada situng berna minhu dari gandum kama marrah mun situng berna situng jenis cama berna na lain ni kayak apa polong jadi pada beras C4 pas pada beras burgur ni kayak apa polong sebab hanya pada beras pada beras basmati pas pada beras cap ikan
ya bolong. Sebab ki aja pada firdas sekian. Terus Wa yukhraju bani ipakaluar min kulli nau'in ponapa dari saben-saben berna minan nau'aini dari dua berna bikistihi kalaban bagian kulli nau. Fa in as saumpamana berna nikah ipa bolong kita pe ipa keluar zakatnya ikut ipa pada saumpamana beras cap ikan apa harus larang roh? Hah? Ikan paus berapa man sekilo ikan paus? Pas beras sebiasa, apa man sebiasa? Hah? Bulog. Ini kan ipa bolong, bulog ban ikan paus. Ipa bolong. Cuma ipa bolong kok artinya kedua-duanya ipa bolong kok artinya mendepak sanisab dari kedua belah pihak ini kan ampun wajib zakat. Pita kalaban mulai jenis saumpamana ikan paus 320 bagi 2 300 sebitak ini kesaparona 720 saparon 720 300 sebitak ikan paus 300 sebitak bulog ini kemudian berkumpul karena pon depak senisab ini kewajib zakat tapi lamun umpamana andi beras 300 sebitak kilo bahandi jagung 320 kilo 300 sebitak kilo tak wajib dan zakat sebab ini tak bisa berbolong cuma ketika iba bolong yukhraju min kulli naw'in minan naw'aini biqistihi nikah mon bolong jadi beras cap ikan paus ban beras bulog nikah 300 sebitak pada 300 sebitak kilo nikah zakat separuh ibang separuh dari ikan paus separuh dari bulog jadi menumpang jadi menumpang 300 sebitak kilo ikan paus maka kalak 36 kilo 300 sebitak kilo bulog kita 36 beni pahla cungala petongat 300 sebitak kilo ikan paus 300 sebitak kilo bulog pahngala petong 2 kilo dari ikan paus masalah punten dikerugi jadi ini kekutu bikistihi saumpamana ikan paus 100 belum bolo seberapa tuh pasakarena bulog maka ning zakatnya seberapa tuh ikan paus 3/4 bulog nikah saya maksud yukhraju min kulli naw'in min an-naw'aini biqistihi terus fa in asura maka lamun melarat ikhrajuhu pun apa maka luar al-qist likasratil anwa'i karena banyakna
banyak-banyak bernah wakilati miqdari kulli nau'in ban sakonekna okoranna saben-saben bernah minha dari anwa akhraja maka luar pasira orang alwasato deka penengah minha dari anwa la a'laha punten paling tengkina anwa wala adnaha ban punten paling mandeba anwa riayatan karena ajaga lil janibaini deka dua pengkir. Ini kan saya maksud menumpamana banyak bernanah akasia beras itu banyak bernanah. Bada burgur, bada seempat, bada ikan paus, bada bulog, bada penapa, sampai 10 macam. Melarat nikah. Maka mun umpamana diperhitungkan tong persitungan nikah lebih bagus. Tapi lamun umpamana melarat, maka penikah ngalak si paling tengah. Jadi seumpamana si paling muda kan 7.000, si paling larang kan 10.000, maka ikala belung ibu. Berapa? Belung ibu setengah. Ikala si paling tengah. Tapi lamun umpamana kulau takallafu akhraja min kulli yustahu jazabal wal afdal. Jika ngalak si paling tengah riayatan lil janibain karena arak sada ke dua belah pihak apa ni kepesera muzakki orang yang zakat ben mustahik mana ke orang fakir. Ini kan saya maksud janibain al janibain terus Walau takallafa lamun maksa aki pasara orang wa ahroja ban maka luar pasara orang min kulli nau'in dari saban-saban bernakis tohu dak ka bagian kulli nau jaza maka kenging pun apa gak disa takalluf bal huwal afdal balik ni kan lebih bagus pada ni kan tepak pos titis kan senajan bak melarat terus Sultu benting lafat asultu bitam misini kala bandaman asin wa sukunil lami ban sukun lam jinsun panika situng jenis mustaqillun sekatibi li annahu kana sakuna asult yusbihu panikanya rupani pon apa asultu asyairo de ka cakung bulir fi burudi tabi'i dalam calaba tabiat wal hintota benyaropani de ka bikina gandum fil launi dalam bernana wal mulamasati ban dalam kaalosanna fakta wal malasati terus fakta sabab maka ngaule pon apa asultu minta rokku bis sabahaini dari kasosonna dua keseropaan tabaan dak kasitung sifat infaroda ketika tibi pon apa asultu bihi kalaban wasof kalaban tabaan wasoro bentati pon apa asultu aslan panika asal biroksihi kalaban abana sultu fala yudammu makata pakompol pon apa asultu ila gairi dak kalain asultu. Artinya saya maksud asultu nikah beni cekung bulir beni gandum. Jadi asultu nikah nau mustaqil berkarba ada asultu kan. Jadi maksudnya asultu nikah tak kena papolong ban gandum, tak kena papolong ban cekung bulir. Timunan di asultu niki ketibi surutun mun nakar dapat sang isab asultu niki surut terus wa amal asma wa mathimar wa taswa Bismillahirrahmanirrahim. Watan qasimu ban katuum al isti'aratu panapa isti'arah bi tibari lafdi kalaban metong lafat al musta'ari se'i isti'arayan katuum ila kisma ini dekat dua tuuman al awalu tining sepertama al asliyatu paneka sebangsa asli wahia mentining asliyah ma paneka bareng kana sebeda fiha dalam ma al musta'aru ponapa se istiaroen isman paneka isim jamidan se jamid goyro mustaqin terus eta mustaq kastiarotil asadi katiangin cem lafat asad lirrojuli kaangkuy orang laki asyujai sebungal wa minhu bin paneka setengah dari contoh tining tubuh kitabun anzalnahu ila akhirih
Kitabun paneka kitab anzalna sinarunanakin sapasang ka Allah hu deka kitab ilaika deka beuna Muhammad litukhrija karena supaya jema keluar sapabeuna annasa deka manusia minadz-zulumati dari benya-benya kapetengan maka keluar ilan nuri deka tera fadzulmatu maka tini lafadz zulmah wan nuru bun pola lafadz nur ismani paneka dua isim wa mustaqo ini seta mustaq kaduana Isti'arah jika badah katu umpale ada kaduaan. Jika metong-metong lafat seyan jam. Minyamain asliyah, inyamai tabaiyah. Se asliyah engki panika seyan jam musta'ar min huna nika isim jamid. Isim jamid. Isim se tak bisa tasrif. Isim jamid zahir isim jamid. Siapa asadun macan al-hurul ain napan boleh ila akhirih. Jadi ra'aitu asadan yakhtubuh. Ningali pasal kau ada kamacan yakhtubuh se khutbah pemacan. Nika inyamai isti'arah asliyah. Karena macan al-asad panika isim jamid. Beni fi'il. Ada ki bada sefi'il. Bada panika isti'arah kadang kui fi'il. Dan jodoh deki budi. Nika nyamai tabayah. Termasuk dari asliyah juga ingki panika firman Allah Taala kitabun anzalnahu ilaika Al-Qur'an ya Muhammad ada situng kitab sesengko nurunaki dak kabaan litukhrijan nasah kaangku ibaan makeluar minaz zulumati ilan nur dari kepetengan dak kekateraan. Nika beni petang bentera ungkuan. Saya maksud dari minaz zulumati ilan nur dari kesesatan deka kehidayaan. Jadi ad-dhalal ban al-hidayah panika musta'ar lahu napa musta'ar minhu? Ad-dhalal ban al-hidayah musta'ar lahu. Adz-zulumat ban an-nur musta'ar minhu. Terus Asani tinis nomor 2 apa namanya? Wajah syabah nan kanto jami' kan al-jami' syubbihal ad-dhalalu bil zulmah wal hidayatu bin nar bi jami'i adamil ihtida. Kalau bantaadaan tak bisa ngoleh itu tak bisa apa kan petang. Jadi petang mereka tak bisa buta itu tak bisa pedang. Jadi ini kah adamul ihtida bijami adamil ihtida. Jadi tak bisa pedang ini kan yang balal pas an-nur ni kok terak pedang jelas. Ini kah jamin. Jadi ini kah jami' ban at-tarafain ini termasuk akli jami' akli
at-tarafain mereka akli kapi. Iya. Ad-dalal ban ad-dalal mereka akli. Ad-dalal mereka akli. Az-zulmah hissi. Az-zulmah hissi bisa ditengalain kedua mata. Yudrak bil ihdal hawasil khamas. Jadi kata termasuk ada kasih al-musta'ar minhu aqliyan wal musta'aru lahu hissiyan wal jami'u aqliyun. Pada firman Allah Ta'ala, inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariyah. Terus, nomor 2 inyamai at-tabaiyah. At-tabaiyah nikah musta'ar min huna nikah bani isim jamid. Tapi fi'il atau huruf atau isim mushtaq. Terus, atsani at-tabaiyah. Asani tini nomor 2 at-tab'iyatu paneka semusta tab'i. At-tabaiyah. At-tabaiyatu paneka semusta tab'i. Tabaiyah. Terus. Wahia mentini tab'iyah ma paneka bareng. Tabaiyah. Wahia mentini tabaiyah ma paneka bareng kana sebeda fiha dalam ma al-musta'aru panapa lafat se istiaroen fi'lan paneka fi'il aw harfan atau huruf aw isman atau bena isim mustaqon semustaq. Gak beda terloan. Setabaiyah esena beda terloan. Imma fi'il atau bena huruf atau bena isim tapi isim mushtaq. Isim fa'il, isim maf'ul, juga isim mushtaq. Mushtaq ikala dari masdar. Itu ban al-asad. Mun asad mereka macan tak ikala di ban apa? Nika nyambi jamid. Jadi ini kah fi'il, madhi, mudhari, amr, huruf, pas, isim mushtaq, isim fa'il, isim maf'ul ila akhirih. Fal awwalu terus. Fal awwalu maka tining sepertama nahwa rakiba paneka sama pana tebu rakiba fulanun ila akhirih. Rakiba panumpak fulanun pasra fulan katifai gorimihi deka dua peuna budaan fulan. Deka dua peuna budaan fulan. Budak. Deka dua peuna orang se autang deka fulan. Al-gharim paneka orang se autang. Al-gharim paneka bisa ikojaki orang se autang bisa ikojaki orang se iotangin. Jadi para penyamana rakiba fulanun katifai gharimihi. Itu empaklah. Setia Zaid paneka andi otang ka Amr. Zaid andi otang de Amr. Zaid andi otang de Amr. Zaid paneka acenci sebulan. Enggak sebulan majar de kabar. Sebulan tak majar. Acenci. Amr paneka terus membuntuti Zaid. Tabang terus kami aboy tabang kami pas ekoca rokiba amrun katifai Zaidin. Itompak mun setialah ben Zaid. Beni tompak ongku, beni tompak pada ben ceureun kae sabeni. Tapi saya maksud tetepin tak yocol. Jadi kena lazamahu. Jadi ay lazamahu mulazamatan syadidatan. Jadi anda tepin pasirah fulan mulazamatahu daka gharim mulazamatan syadidatan daka kalaban kata tepan sebanget. Tak yocol aja. Jadi dak ki mak boy itabang ini ke saya maksud. Itabang. Ini kayak kocak itompa. Ini biasa nih bahasa Arab. Rakiba fulanun katifai gharimihi. Maksudnya itompa lah.
tak ning ngajuli ya bandar mai tompak lah ban Zaid ban Amr. Nika beni tompak pada banjaran enten. Nika isti'arah berarti. Isti'arah apa nika? Cak-caan itompak rokibah nika beni isim jamid tapi fi'il madhi. Nika nyamain isti'arah tabaiyah. Terus Ustuiro encem ar-rukubu panapa lafat rukub liluzumi daka lafat aluzum. Bijamil kohri kalaban sebab akompol la paksaan wal golabati pun boleh menang fi kullin dalam sapan-sapan situm. Wastuko banekala minar rukubi dari apa nompak bimakna luzumi kalaban maknana ana tepe. Rakiba panapa lafat rakiba bimakna lazima kalaban maknana lafat lazima. Bahwa mentining rakiba fi'lun madin paneka fi'il madi. fi'il madhi. Jadi nika se tepak isti'arah ongku nika rukub isti'arah. Tapi ikala dari rukub fi'il madhi rakibah. Jadi ini kamu ngi'rab ni saya maksud. Saking apanya mana? Nahu panega ngi'rab. Kemarin ya bade terang kini kemarin. I'raban sebari dia. Jadi ini kamu ngi'rab ustu'ira ar-rukub bil luzum bi jami'il qahri wal ghalabah. Washtaqqa min ar-rukub bima'na al-luzum rakibah bima'na lazimah. Fahuwa isti'aratun tabaiyatun. Jadi ini kan isti'arah tabaiyah. Jadi beni langsung dak karogi bana. Jadi dak ka asal lah keluh. Ustu'ira rukub napa asal rakibah? Rakibah ni kan fi'il mushtaq dari napa? Dari masdar. Masdar mana ka isti'arah. Jadi ustu'ira rukub bimakna luzum. Ustu'ira rukub lil luzum. Tapi usti'ara rukub farrukubuh musta'arun minhu wal luzumuh musta'arun lahu. Thumma ishtuqqah min ar-rukubi rakibah. Fahuwa min al-isti'arati at-taba'iyyah. Arifan. Jika sampean mon liku kitab apa balaghah apa min al-isti'arati tabi ngari isti'arah tabaiyah. Paham benar. Jadi mon isti'arah asli yang ki sebiasa biasa. Terus nomor 2. Asani tini nomor 2 nahu qaulihi ta'ala paneka samaman atubun Allah ta'ala Rabbana tubu ulaika ala hudam mir rabbihim. Ulaika tini kadis sawareng banyak ala hudan paneka beda ning atasah betotu mir rabbihim dari pangeranna ulaik. Ayatamakanu tegasana tepen pasir orang banyak. Ulaika ala hudan mir rabbihim. Tining orang banyak